Assalamualaikum sahibul libras. Hari ini Anda bawa kabar gembira untuk antum semuanya. Beli lele di tengah sawah. Libras share and sell bagi-bagi hadiah. 73 paket emas, 10 ekor hewan kurban yang akan dibagikan saat live streaming. Dan dapatkan hadiah utama berupa paket umroh senilai 25 juta rupiah. Jangan lupa saksikan live streamingnya di channel di bawah ini ya. Libras cantik dan unik.